Tidakkah seorang guru yang didakwa menyuruh pelajarnya pulang ke China kerana kurang fasih berbahasa Melayu sedang disiasat Kementerian Pendidikan? Sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. Halo guys, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Oke guys, kali ini saya mau reaksi satu buah video yang membahas tentang persoalan bahasa di Malaysia. Meradang Cina mau diusir gara-gara hal ini, parlemennya memanas dan tak terima. Bahasa Melayu sebagai identitas, sebagai bahasa resmi negara, bahasa Melayu belum bisa digunakan sepenuhnya oleh seluruh masyarakat Malaysia. Inilah yang masih terjadi di Malaysia, tidak seperti bahasa Indonesia. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Tidakkah seorang guru yang didakwa menyuruh pelajarnya pulang ke China kerana kurang fasih berbahasa Melayu sedang disiasat Kementerian Pendidikan? Ketegangan rasial antara Melayu dan Cina kembali memanas di Malaysia. Sejumlah anggota DPR dan warga merasa kesal karena sebagian warga Cina Malaysia dinilai enggan berasimilasi, bahkan tidak mau belajar bahasa Melayu. Kondisi ini menimbulkan kecanggungan sosial dan memperbesar jurang antar etnis. Sementara itu, banyak yang membandingkan dengan situasi di Indonesia, di mana etnis Tionghoa dinilai lebih menyatu dengan budaya lokal dan aktif menggunakan bahasa Indonesia. Tidakkah seorang guru yang didakwa menyuruh pelajarnya pulang ke China? Disuruh pulang? Berbahasa Melayu sedang disuruh pulang ke China? Kementerian Pendidikan. Menteri Pendidikan Fadil Siddiq berkata, perkara berkenaan diteliti KPM secara mendalam di samping siasatan yang dijalankan oleh pihak polis. Beliau menegaskan Kementerian Pendidikan tidak berkompromi dalam soal perkauman yang berlaku di sekolah dan melibatkan guru maupun pelajar atau mana-mana pegawai. Berhubung kes ini, siasatan sudah berlangsung dan tindakan akan dilakukan berdasarkan kepada hasil siasatan. Sebelum ini, tular klip audio seorang guru didakwa mengaku memberitahu seorang pelajar sekolah menengah untuk pulang ke China kerana tidak memahami bahasa Melayu. Kenapa jadi macam ni? Kamu desak orang lain bantu, tapi kamu tidak patuh kepada arahan tersebut. Yang membuat arahan itu bukan orang, tapi satu institusi yang berdaulat, itu kerajaan, Kementerian Pendidikan. Dan dia bukan buat arahan ini secara sembrono, telah difikirkan begitu mendalam. Apa maksud ini? Saya tidak banyak, tak mau, mungkin ada orang kata nak saya mengatakan perkara 3A dan sebagainya, yang sensitif dan sebagainya. Pada saya, kalaupun kita bahaskan perkara berkaitan dengan 3R, bangsa, apa tu, kaum dan sebagainya, untuk kebaikan negara kita, untuk kebaikan masa depan negara kita, untuk kebaikan perpaduan negara kita. Apa salah kita perbahaskan, perbincangkan? Di mana sensitifnya? Isunya sekarang ini saya melihatlah. Kenapakah kenyataan yang resis dan berputar pelik ini tidak disiasat oleh PDRM? Ya, kenyataan saya itu adalah hakikat satu kebenaran yang tidak mau diakui oleh orang Cina. Tentang kenyataan Profesor Emeritus Datuk Dr. Teo Kok Siong dalam akaun TikTok yang bernama The Merdeka Times yang mengkritik sekolah vernacular. Dalam TikTok ini, beliau mendakwa orang Cina yang belajar di sekolah Cina, saya quote dah sini ya, tidak pandang tinggi. Mereka pandang menghina kepada orang Melayu. Mereka mendapati bangsa Melayu adalah bangsa yang tak berkebolehan, tak pandai, tak bijak seperti mereka, malas dan sebagainya. Buat apa mereka nak belajar bahasa Melayu dan berintegrasi ke dalam masyarakat Melayu? Dan Sri Yang Dipertua, saya dan ramai ahli-ahli berhormat di Dewan ini belajar di sekolah Cina. Kami tidak pernah diajar untuk memandang rendah orang Melayu. Kenyataan Profesor Dr. Teo Kok Siong ini memang memutarbalikkan fakta dan melaga-lagakan hubungan di antara masyarakat Melayu dan masyarakat Cina. Ini adalah hasutan.
Kenapakah kenyataan yang rasis dan berputar pelik ini tidak disiasat oleh PDRM? Saya juga menyeru Kementerian Pendidikan Tinggi memberi amaran kepada pensyarah-pensyarah yang rasis dalam institut pengajian tinggi di negara kita. Apa rasis kalau benda itu betul? Ini kenyataan. Ini kerajaan boleh semak dalam sembang di grup WhatsApp orang Cina. Ya, kenyataan saya itu adalah hakikat satu kebenaran yang tidak mau diakui oleh orang Cina. Tidak ada putar balik fakta, bukan nak menghasut. Ini hakikat yang sebenarnya. Jadi kita harus tahu perkara yang sebenarnya untuk kita memahami masalah sekarang dan untuk kita cuba selesaikan masalah sekarang. Jadi ialah sudah tentu mereka tidak mengaku dan mereka akan tanya bukti. Buktinya adalah dalam sembang-sembang Cina sesama Cina dalam WhatsApp. Kerajaan boleh akses bila-bila saja. SKMM boleh akses. Saya amat kecewa dengan kenyataan, bukan saja kenyataan menteri tetapi juga dengan kenyataan Yang Berhormat Raut sebentar tadi. Dan saya terkejut apabila Yang Berhormat Menteri mendakwa tindakan di BKL untuk pastikan golongan peniaga di negara ini patuh undang-undang dengan mempamerkan papan tanda yang menggunakan bahasa kebangsaan akan mempengaruhi keputusan pelancong untuk melawat Malaysia dan membantutkan daya saing negara kita di pasar negara. Ini adalah kenyataan yang tidak benar dan memalukan sebagai Menteri Pelancongan Seni Budaya. Sepatut mengangkat budaya kita dan mempertahankan sebagaimana saranan Yang Berhormat. Saya minta maaf, saya tak ada ni. Duduk, tak payah nak celah. Dan Sultan Selangor dah arahkan untuk tanggalkan papan tanda tulisan Cina Berita Harian 19 November 2018. Tak usahlah Yang Berhormat Menteri buat drama dan memetik agenda perkauman. Sebenarnya Yang Berhormat Menteri sebenarnya yang membakar 3R di dalam dan juga di dalam luar negara, dan hanya untuk menghalalkan papan tanda yang tidak patuhi undang. Ini sangat tak betul. Seolah-olah merendah-rendahkan pelancong daripada negara China. Tengok sajalah dekat Thailand, tengok sajalah dekat Indonesia, tak ada pun sibuk nak pleasekan pelancong-pelancong daripada China menggunakan bahasa mereka sendiri. Tetapi kat Malaysia ni, kenapa pula kita nak buat macam tu? Memalukan. Bila Mat Saleh cakap Melayu dengan dia jawab dalam bahasa Inggeris. Bila bukan Melayu cakap Melayu cara salah, dia bukannya nak betulkan, tapi ikut pula lenggok yang sama. Bila pergi ke Indonesia, dia cakap dalam bahasa Indonesia. Bila orang Indonesia datang ke Malaysia, dia tukar kepada dialek Indonesia pula. Lepas tu beli orang bukan Melayu tak boleh cakap Melayu dengan baik. Dia juga nak jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN. Inilah dia satu-satunya bangsa yang pelik dan tak ada arah tuju. Bangsa apakah itu? Cuba tulis dalam ruangan kau. Keberhasilan integrasi Cina-Indonesia di berbagai bidang membuat sebagian kalangan di Malaysia merasa iri. Oke guys, demikian satu buah video yang menarik sekali, di mana persoalan bahasa di Malaysia yang sampai sekarang ternyata tidak ada titik terangnya untuk bisa diselesaikan. Di mana bahasa Melayu yang ditetapkan sebagai bahasa resmi, bahasa nasional, tidak begitu disikapi dengan antusias oleh masyarakatnya sendiri, baik dalam pemakaian ataupun dalam kegiatan sehari-hari, terutama dalam hal ini yang sering menjadi perdebatan dari kaum Cina ataupun etnis Cina, di mana orang-orang Chinese di Malaysia tidaklah begitu antusias untuk bisa mempelajari, mempergunakan bahasa Melayu. Kita berbicara secara keseluruhan etnis Cina di Malaysia, walaupun ada etnis Cina yang bisa berbahasa Melayu. Persoalan bahasa Melayu di Malaysia yang terkait dengan etnis Cina ini, hal ini tidak terlepas dari pembentukan dari negara Malaysia sendiri, di mana secara undang-undang di Malaysia membolehkan setiap etnis mempertahankan budaya dan juga bahasa. Bukan hanya etnis Cina saja, akan tetapi juga etnis Tamil juga sama. Satu contoh
bagaimana di Malaysia ada satu sekolah vernakuler di mana sebagai bahasa pengantarnya bahasa Mandarin untuk sekolah Chinese di Malaysia, bahasa Tamil untuk sekolah India di Malaysia. Tentunya hal ini bisa menimbulkan satu sekat-sekat di antara kaum ataupun kesenjangan di antara kaum. Makanya tidak heran etnis Cina tidak paham ataupun tidak fasih menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa negara, bahasa resmi. Inilah yang menjadi persoalan di Malaysia. Sekali lagi, ini disebabkan oleh bagaimana awal dari pembentukan negara Malaysia, di mana Malaysia berasaskan integrasi. Sekali lagi, integrasi, bukan asimilasi. Integrasi adalah di mana setiap kaum di Malaysia dibenarkan ataupun diperbolehkan mempertahankan bahasa dan juga budaya. Beda dengan di Indonesia. Pembentukan negara di Indonesia berdasarkan asimilasi ataupun pembauran, sehingga semua etnis Tionghoa di Indonesia itu bisa berbahasa Indonesia dengan baik, bahkan tidak bisa berbahasa Mandarin. Kalaupun bisa, itu harus belajar terlebih dahulu. Oke guys, demikian bagaimana nih menurut teman-teman. Silakan teman-teman bisa berkomentar. Jangan lupa like, subscribe. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.